Kapıdan girenler sultanın huzurundan ya bahtı aydınlanarak ya da bahtı karararak çıkarlar. Bu kutsal devletin devamı için, mazluma kanat, zalime pençe olmak için alacağım makamı yalnızca davam uğrunda sarf edeceğime and içerim. Melikşah devrilecek, Sultan Turanşah devri başlayacak. Yarın İsfahan'ı basacak. Geri dönülmez felaketlere yol açacak. Biat etmez iseniz bedelini ağır ödersiniz. Rum ateşi malzemeleri de Sencer de İsfahan'a varamayacak. Kaçış bitti Hasan Sabbah. Kim gönderdi sizi? Beni tuzağa düşürdün. Gayrı kurdun pençesi başına inecek.